Аса аьлла дийр дара. Вай, и тӀаьхьа де дийр ду, я дукха я. Да, да. Йист хуьлу, а, йист хуьлу. Йист хуьлу. Майса, включить йина? Йо. Майса, хьуна муха хета хӀинца хӀоьттина хьал, вайн цӀа богӀуш болу кӀентий, расисташ а, шаьш заложникаш цхьаьна бала бойтуш, новкъарло йийр яц шуна аьлла, цӀа хьовсийна болу кӀентий, хӀинца царна йиш йолу новкъарло, шу зударш, муха ло цунна оценка, мехкарш, муха ло цунна оценка? Со Ельцина къобалдийр волур яра. Чеченцы ещё раз доказали бы, что это республика только террористов. Пусть Ельцин знает, что если Чечня республика террористов, то великая Россия — это страна обмана, лжи и кровопийц. ТӀаккха вай бан болу кӀентий бакъдерг дийцира вай хьалха. Эццул цара йолийна ю бохуш, и перемирие, церан ямарт. Церан гена дӀа ца яха, цаьрга дӀа ца кхехьа. ХӀинца шайн халкъана арабевлла нах бу-кх уьш. Дала аьтту бойла церан. Амин. Дела. ДӀакхелхинчу Дала гӀазот къобал. Амин. Ахьа, Таус мичахь, Таус яц? Таус. А? Серёж, а хӀун ира? Юккъе ваьттина хьаьж ма вара. Сой? Да. Серёж, а то. Ас боккхург баьккхина, оказывается, группу. Баьккхиний? Руслан называется? Руслан. Вот, вот, да, да, да. Клоуш. Абу Грукса, а вы главный, по-моему. А, я, Муса. Ай, дела ма дигда. Слава вистхила ца кхийр ватан мигӀа, Дала гечдойла, Дала декъал войла ваша. Дела реза хуьлда. Ваша дӀакхайла. Вистхила. Озар, и Бажа вазир лом-Ӏел. Чичай лом-Ӏел. Он даг ма. Вер висур вац. Да, къамел. Сайна шо гахь хила деза. Цхьа Дала ца оьшуш, тхо санна иштта дисна, да, дӀаэцна цӀа гур дика. Шо дийш ду иштта. Из лом-Ӏел. А кассета да ваш, кассета ма даржа, аса шемин ма даржа. Даг ца дона, президентский тӀай долуш, да, дия долу гӀерс. Ага, ага. Хо тӀе вел да ваш. Да, дела, дан ца кхозира. Шемин ела. Со бердал текхош дия. Сада хьайга. Вайн вокзалехь гӀала тӀом бечу хила яьккхина снимки еш яра сан. Яра, ай, шуьга ем яра и. Махачкала теле чу яьккхина, хьан интервью чу хабар ши бах. Иштта ца кхош, шозза вахча, иштта ца кхош. А? ХӀунда? Ламаз дина. А тан ламаз дина дац. Ас дина дац. О, ламаз вохвел ца. КъайдиртогӀа хьийзаш дуй? КъайдиртогӀа. А? Хьан кхоьссина ракета? Вертолёт, ракета. Эй, что ты делаешь? Что делаешь? Что мои? Рамзан! Со рюкзак я, ну, чё? А? Да, да, да. Сен? Дуьхьал. Подмой се эти. А? Вертолёт дукха чӀогӀа лаххо лелаш. Дас Дела вай цу вайна, вай цего. Дала ма вала, Дас. Вай тоьлла ду 31-го, 1 января дуьйна. Цара меттан хир дац. Дала ма. КхидӀа ца дийчи. КхидӀа ца дийчи. Дела вайца ву, эвлаяаш вайца бу, барза вайца бу, вай халкъ вайца ду. И мунепаш бац. Шаьш оцу керстанаш бен бевзаш, уьш дӀа а гӀур ду ца Ӏаш. ХӀара суна дита? ДӀавоьдуш, а? Хьалавоьдуш. Хьалавоьдуш, Ӏайн дег тӀе дӀадаьлла, та, та, хьалавоьдуш. Иштта хӀун до бохуш, где-то 25 кар ду, таш. Аттар дерза, дерза. А? Дерза аттар ду, дой.